Hrơi anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah ruă ruai grăp yang hrơi ƀlĕ. Kơm thưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta thâo klă ƀuh ñen ră anai tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Ƀing Yuan ră anai ñu rŭng răng biă mă yơh kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀu mŭt tơpul kơ ñu pô. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơmơi kiăng yơh lĕ tăm tăn kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yua hơget ñu mơgŏ ta nao hăng tơlơi đaŏ. Yua hơget ñu kiaŏ tui wai kiă kriê kơ ta pô. Tui ih ƀuh laih lăm lơ 20 truh lơ 21. Ñu mă anih kơ huyện Chư Pưh. Tơ ñu laĭ. Ñu mă ƀing gơ̆ anŭn năm čô ñu mă tơ gơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ñu mă lĕ yua ƀing tơpul anai lĕ ƀu mŭt tơpul ñu ôh. Anŭn rĭm ñu mă anai lĕ yua ñu thâo laih hơdră kơ ƀơi anăp. Ñu pơmĭn lĕ ƀing ƀu mŭt tơpul ñu tăm yơh ngă kơ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ anai sai lầm quá lớn tơ ñu, ñu ƀu thâo krăn ôh. Ngă tơ ñu ƀu djơ̆ tơpul ƀu đaŏ, ƀu mŭt tơ ñu anŭn ngă kơ ñu. Ƀing gŏp ñu mŭt tơ ñu anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ñu wai lăng brơi ngă ayăt ñu grăp hrơi mông ƀing anŭn ngă kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp yang ƀuôn sang. Yua anŭn ih thâo mơ̆ anai dơ̆ng. Tui ta ƀuh ră anai lĕ hrơi năm brơi blan năm tih ih ƀuh. Brơi ih pơñen glaĭ tơm abih bang ƀing tơpul đaŏ gah krĭng Dak Lak. Ih ƀuh klă. Yua hơget ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang ta mŭt tơpul ñu anŭn ôh. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă. Ñu kiăng pơgŏ anŭn lĕ ră anai ih ƀuh. Ñu blah lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Tơbiă mơ̆ng lŏn ala met wa ah. Mơgi kơdih anai ih thâo. Tơlơi mơtuh kơ abih bang hăng tơlơi kơ ñu ngă rơgao tơlơi phiăn ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ƀu dưi hơdip ôh. Ană ƀuôn sang hă anai lĕ Yuan pia ép đường cùng kơ Yuan ñu lĕ. Ép vào tường yơh. Ƀu dưi nao ngă ôh. Kơdŭn hĭ djai mơ̆ nao hĭ djai mơ̆. Yua anŭn boh pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă tức nước vỡ bờ. Yua anŭn hă anai tơlơi kơmơi kiăng ruă ruai jing hrơi năm brơi, hrơi tơjuh. Anai lĕ jing hrơi dua laih. Hmâo thông tin cập nhật mơ̆ng ană ƀuôn sang Dega ta lĕ mơit kơmơi ruă ruai. Tui adơi mă ƀĭp, mă ƀĭp gơ̆ ră anai dŏ pơ Mi laih. Ƀôn čroh pơnan. Mi ƀĕp. Yua anŭn plư kơ lĕ đaŏ anŭn tăm yơh. Plư pơhrơi hrơi, pơtai hrơi. Hiư̆m pă ñu lĕ, nao lĕ ană ƀuôn sang, ƀing ană ƀuôn sang anŏ ƀĕp anŭn lĕ hiư̆m pă, tơdơi kơ mơ̆ nao, tơdơi mơ̆ nao. Ñu nao nao yơh. Lăng ƀu nao hiư̆m pă ră anai iâu nao pơsă yơh. Mơ̆ng iâu nao pơsă hiư̆m pă, mŭt hĭ yơh. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta ƀu thâo krăn ôh kơ abih bang ta kiăng hrăm tơlơi phiăn ñu lĕ ta ƀlŏr. Yua dah ƀing ih hơdip tăm ƀing phung roh met wa ană tring ƀuôn sang. Ih khŏm thâo tơlơi phiăn kơ ñu. Thậm chí kơnuk kơna hă anai cán bộ thôn, trưởng xã hă anai lĕ ñu ƀu thâo krăn tơlơi phiăn ôh. Ñu ngă kiăng ta kơ ñu kiăng. Samơ̆ tơdah ih thâo tơlơi phiăn kơ ñu hiư̆m pă. Ih lĕ kơ ñu, ñu ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Yua hơget lĕ, ñu huĭ mơ̆ ñu soh. Ƀu hmâo pha ria lĕ tơ Mi ƀĕp anai, adơi mă ƀĭp anai, ƀôn čroh pơnan. Huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai anai. Yua hơget lĕ, yua kơ dah ƀuăn mă hăng tơ ñu lĕ tơdơi tơdơi, tơdah ană ƀuôn sang thâo tăm ƀu hiăp ôh. Lĕ tơ ñu tăm hiư̆m pă tơlơi đaŏ lĕ pơgŏ, tơlơi đaŏ ih brơi mă lăng črăn lan, tơlơi phiăn ih. Tơlơi đaŏ pơgŏ hăng tơlơi đaŏ dih. Tơdah ih ƀuh mơi soh lĕ ñu anai, dah ih ƀuh mơi soh mơi ih mă. Pơ mơi kơnơ̆ng dŏ pơ sang pơhma, pơ sang pơhma đôč, pui ƀơ̆ng. Hrơi tơjuh mơi pioh mông sang anŏ mơi đôč. Hiư̆m pă soh mă, jơlan mơi soh. Ƀu mă huĭ mơi, mơi hrơi tơjuh mơi nao phá hoại tơ ih. Lĕ ñu anŭn. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo lĕ laih. Kơ từ tôn giáo ñu pia hiư̆m pă, tín ngưỡng hiư̆m pă arăng pia, arăng pơhiăp boh hră kơ ñu iâu tín ngưỡng anŭn. Mơ̆ng anŭn tơlơi phiăn ñu hmâo, tôn giáo này không được ép vào tôn giáo khác anai yơh. Mọi người đều bình đẳng ñu lĕ. Ih hmâo pơgŏ, pô hlơi pơgŏ tơlơi đaŏ nao, tơlơi đaŏ anai nao, tơlơi đaŏ dih nao, tơlơi pô anŭn soh yơh. Ih ƀuh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta hluh mơ̆ tơlơi, ană ƀuôn sang ta hluh. Mơ̆ng arăng pơgŏ anai, tơlơi đaŏ anŭn, ta lĕ nao hĭ kơ pơ ñu wĕ, ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ơi Adai ñu lĕ ƀu djơ̆ Ơi Adai Yêsu Krist ôh, Ơi Adai Ama ôh. Ƀu djơ̆ anăn Yêhôwa ôh, Ơi Adai Cộng sản. Ơi Adai Cộng sản lĕ kŏ la tơpŏng tơ ñu met wa. Ơi Adai kơ ñu lĕ Ơi Adai Lucifer Ơi Adai ñu. Ih ƀuh yơh. Yang plư tơ ñu. Anŭn Ơi Adai ñu anŭn. Samơ̆ ih lĕ nao sang jơnum Yuan Ơi Adai mơ̆ ih lĕ, hmâo Ơi Adai ôh. Či ƀai kơ mơi thâo klă, mơi ruai ih lĕ Ơi Adai. Yuan. Yuan ih ƀuh mơ̆. Thờ đảng trên hết, ih ƀuh mơ̆. Blung hlâo či kơkuh pơpŭ Ơi Adai anŭn, kơkuh kơ đảng ñu hlâo. Amăng sang jơnum sem gru. Laih dơ̆ng ƀơi anŭn dơ̆ng rup Hồ Chí Minh. Ih ƀuh kơ lĕ anŭn. Yua anŭn grŏp hrơi mông mơ̆ng hlâo dih truh ră anai mơi mơtă mĕt wa ih nao ƀôn sang ta ƀu kiăng lăng ôh tơlơi phiăn. Ta thâo hăng Yuan, ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu. Ƀu kiăng hiăp lu kơnơ̆ng ih thâo mă tơlơi phiăn ñu huĭ mơ̆ ih. Pơ ih ƀu thâo tơlơi phiăn hiư̆m pă ñu tui mơ̆ng anŭn wơ̆t asar ih nao pơ ñu mơ̆, pơngăt ih nao djai tŏp kơ ñu mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tui kơ mơi lĕ Mi Pep anai, Mi Pep anai. Ƀôn čroh pơnan. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi ƀuh lu mă kơ mơi ƀuh ană ƀôn sang ta yua đe kơ huĭ. Ta pơmĭn lĕ ƀuh kơ huĭ anai lah. Kâo hơdip sui, kâo huĭ anai yơh. Kâo tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai mơ̆. Kăng ih huĭ, kăng ih djai. Anŭn mĕt wa. Yua tơ kâo pô, kâo thâo laih. Mơi kâo dŏ ƀơi lĕ anih lŏn čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čăm biêng krư̆ ih ƀuh yơh. Mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui čư̆ čan. Lu kơnuk kơna hlơi mă bruă asŏ kơnuk Yuan anai hil kơ mơi. Samơ̆ mơi ƀu mơnăn kơ ñu ôh. Yua mơi lăng kơ ñu ƀu năng hiăp hăng mơi ôh. Wơ̆t cán bộ hơnai ih ƀuh mơ̆. Mơi kết bạn hăng ñu nao, kâo kết bạn hăng ñu nao. Thậm chí kâo iâu ƀu mă mai ôh. Ih ƀuh. Pơ tơdah ñu sa čô mơnuih pă lĕ kơnuk kơna hmâo tơlơi dưi. Yua hơget ñu ngă Facebook ñu ƀu dưi mơ̆ rup ñu. Yua hơget ñu ta iâu ñu ƀu mă mai ôh. Tơdah ñu sa čô mơnuih klă ñu iâu rai ta anăm yơh. Hiăp mặt đối mặt anăm hơnai yơh. Anai hiư̆m pă ƀu khĭn kết bạn ôh. Tăp năng hyu kết mă tơ rup ayŏng anai tơ dih. Pơngă tơ̆ng ta kiăng tăp čŭt tơ̆ng pơhil tơ̆ng ta. Ñu lăng tăm lŭk pơmă ñu mă tha anh. Ñu ta ƀuh ôh tơlơi phiăn rơnŭk ta mă bruă anai lĕ. Yuan pia nói có sách mách có chứng, công khai, minh bạch. Tui mơi grăp hrơi mông mơi đĭ ƀơi mă rup anai kơt mơ̆ huĭ. Yua mơi thâo, yua pơhiăp Yuan ñu lĕ. Cây thẳng không bao giờ sợ chết đứng anai yơh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ. Kơt mơ̆ huĭ, mơ̆ huĭ ôh. Mơnuih tơpă mơ̆ huĭ tơlơi djai ôh. Yua kơ mơi thâo kơ bruă sĭt. Mơi thâo mơi lĕ ƀu djơ̆ nao prai pơ Hà Nội nao mă kơ lŏn ñu. Pơ miền Bắc ñu dih ôh. Mơi ră anai tơm đung, laih dơ̆ng mơdah kiăng hăng tơlơi gih găl. Laih dơ̆ng dŭm ñu mă hrơi tơm brơi ih ƀuh laih lăm lơ 20, 20 truh lơ 21. Ñu mă kơ anih kring Čư̆ Pưh. Hmâo năm čô, amăng anŭn phung găp kâo krư̆ hơbĭt kâo lĕ hmâo dua čô. Sa čô Rơmah Ƀlor, ama Yuih. Sa čô Kpă Čul, ama Puč, plei Hrơi Dŏng. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng pă čô dơ̆ng mơnŭn pơ anŭn ƀing mơnuih mơkŏn dơ̆ng git kyâo ƀing pơrơngiao dơ̆ng hmâo mơ̆. Samơ̆ kâo ƀuh dua čô anai dŏ sang krư̆ kâo hlâo dih. Riêng kơ ama Yuih anai ñu krư̆ ih thâo. Mĕt wa. Krư̆ hnơ̆ng rơnŭk kâo ñu hmâo 11 thŭn. Klĕ mơ̆ng kơ năm ha laih dơ̆ng krư̆ 8 thŭn. Kiăng 8 thŭn anai dơ̆ng anai mă dơ̆ng yơh, hrơi tơm brơi dih anai mă dơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ ama Puč hiư̆m pă. Klĕ mơ̆ng Phú Yên, 3 thŭn. Nao krư̆ pơ Xuân Phước, 4 thŭn. Ih ƀuh. Ră anai mă dơ̆ng mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơtă, mơtăn, tơlơi yơh tơlơi, mĕt wa, ană tring čar kơmar plơi pla ta. Brơi abih bang ih, brơi abih ih dơr bĕ, pơkơjăp bĕ, thâo kiă kriê sang anŏ ih. Ih lĕ anăm tơlơi anai, ih lĕ anăm ƀuh ƀing đaŏ lah. Đaŏ, ñu mă tơlơi đaŏ mơ̆, ih ngă hma ñu mă tơlơi hma mơ̆, lŏm ta ñu tŭ pơtriăt ih mĕt wa. Anŭn ih kiăng thâo khăp mơ̆ ană ih, khăp sang anŏ ih, khŏm pơgang ih pô. Či ƀai pơgang. Yuan pia gậy ông đập lưng ông mơ̆, ih mă hiến pháp ñu pô yơh. Ƀu kiăng ih thâo lu ôh, ih lăng mă tơlơi, ră anai ih lăng ñu, tơjuă tơlơi đaŏ, ñu pơgŏ tơlơi đaŏ, nao, nao tơlơi đaŏ dih, ih lăng điều 5. Ƀuh yơh. Ih lăng sa điều 5 anai, tơdah ih ñu lĕ tăm, ih tơdah ih lĕ anai, ră hiến pháp kơt anai. Ih tui mă ih chỉnh sửa pơ kâo anai, tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ dih. Ih črâo mơ̆ črăn lan anŭn. Tơdah hiư̆m thâo chỉnh sửa, pơ ih kiăng kơ gơnam anai kâo soh anai, soh tơlơi phiăn ih anai. Pơ ih kiăng soh, ih čih brơi kâo pơ anai kâo nao nộp trung ương dih. Khĭn mơ̆n hơ, hiăp ñu anŭn mĕt wa. Kâo ƀu nao đaŏ tơlơi gah tơpul tơ ih ôh, tơdah ih ƀuh kâo soh hăng sang ih rơmă. Ih ƀuh mơ̆ hrơi juh kâo djă kê, djă klŏ kâo nao pơ ủy ban ih. Lĕ kơ ñu anŭn pha rơi tơ ih. Tơlơi đaŏ mơi đaŏ ih dih hăng sang dua tlâo boh sang kơnŏ kơ đôč kâo ƀu hmâo kơ lơi keo ôh. Pơ tơdah ih kiăng rai jơnum pơ kâo ih sa čô kơnuk kơna ih anai jơnum ih mơi tŭ jum rai. Lĕ tơ ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆ng tăp mơtăn ră ruai, tui ră anai tơ, ih ƀuh laih, tui kơ anih ƀôn čroh pơnăn. Adơi mă bip, amĭ pap, arăng mă pơgŏ nao gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Anŭn Jrai News brơi mơčih kơ tơlơi ayŏng adơi, plơi pla, ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơdah. Rơkâo tơ ih bình luận lĕ kơ mơi, tơdah mơi ră ruai kơ ƀu djơ̆. Bơni tơ ƀing ih, bye bye.